Austud kolleegid, nagu te teate, tänasest päevast on kohustuslik siseruumides kanda maske. Ma kannangi maske siseruumides, aga loengu ajal ma võtan ära, kuna minu distants kuulajatest on suurem kui 2 meetrit ja ma loodan, et läbi arvutiekraani ka see salapärane viirus teid ei taba. Aga tänaseks teemaks mul ongi maskeraad. Nimelt Lermontovi näiden draama maskeraad. Lermontovist me oleme juba rääkinud seoses ülearuse inimesega. Seoses on selle kujuga või kujundiga, mis tekkis vene kirjanduses, mis algas võib-olla Tšatskist, Gribojedovi komöödias hädamõistuse pärast, siis Jevgeni Onegin Puškini ja teised veel Puškini kangelased. Ja võib-olla tipnes see kuju Pečerskiga. Lermontovi romaanis Meie aja kangelane. Aga täna ma tahan aega tagasi kerida ja rääkida Lermontovist kui näitekirjanikust. Ja natuke avaks ka tema biograafilist tausta. Lermontovid olid vähemalt perekondliku sellise pärimuse järgi. See perekonna nimi tuli šotlasest Lermontist, kes tuli Venemaal segastel aegadel, siis kui oli kaks vale Dimitriut. Kõigepealt ta võitles tsaar Vasili Šuiski armees vale Dimitri vastu, siis ta võitles veel erinevatest sõjakampaaniates, siis sai vangi ja lõpuks temast sai Vene tsaariliigi ofitser Lermont ja sellest Lermontist tulid Lermontovid. Siin on üks kahtlane asjaolu selles loos. Nimelt Lermontidel oli Šotimaal ka sugulased siiamaani ja kui tehti DNA-analüüsi Šotima Lermontide ja Vene Lermontovi suguvuse järgi, siis selgus nad ei ole sugulased. Samas need Venema Lermontovide suguvõsas on sellised geenitunnused, mis viidavad küll šoti päritolule, kuid kes täpselt oli nende šotlasest esivanem, me ei tea. Mihail Lermontov ise arvas, ta otsis oma juuri, otsis need Šotimaal, aga teine variant oli, et ta on hoopis Hispaania päritolu. No võt, aga olgu need Lermontid nii nagu ta on. Tema isa, Jüri Lermontov, abiellus rikka ja väga auväärse suguvõsa Arsenjeva. Aga Lermontovi ema suri väga noorena, Lermontov praktiliselt ei teadnud teda. Lermontovi isa, Jüri Lermontov, ei olnud rikas ja tema äm, Jelizaveta Arsenjeva, ei armastanud oma väimest, alandas teda ja sisuliselt pani teda ultimaatum ette, et Mihail Lermontov
peab kasvama tema juures. Tal endal rohkem lapselapsi ei olnud. Ja isa pidi sellega leppima. Ja see oli noore Lermontovi suur trauma. Ta armastas mõlemaid nii vanaema kui isa, kuid see isa, keda ta nägi väga harva, Elisaveta Arsenjeva, takistas nende kontakte. Isa ta nägi harva ja isa oli tal selline romantiline kuju. Elisaveta Arsenjeva, väga jõukas, väga haritud, kõik väga positiivne, aga ta oli despootlik naine. Ja kõik pidi olema tema tahte järgi. Ta väga armastas väikest Mišat ja tahtis talle kõige paremat, aga tahtis kõige paremat oma mallide järgi. Et tahtis, et ta teeks suurepärase karjääri, kõige parem õukonnas, siis võib-olla ka akadeemilise karjääri, pani ka Mihail Lermontovi ülikooli, ja et ta korralikult abielus ja üldse oleks selline muster laps ja muster inimene, kelle üle tal oleks alati hea meel ja uhkus. Tulemusega oli see, et juba noore lapsepõlves saadik Lermontov oli ülimalt mässumeelne. Ja ta otsustas juba lapsena, et tema on parem halb. Ja ta tegi kõik selleks. Kui me räägime siis vene romantilistest kirjanikest, siis Puškin ja Lermontov käivad läbi koma, aga nad olid väga erinevad inimesed. Nimelt Puškini Anne avanes aeglaselt. Ja sisuliselt ainult nooruki ajal, kui ta oli kuskil 14-15, siis võis aimata, et temast saab suur kirjanik. Aga mingil juhul ta ei olnud imelaps. Mingil moel Puškin oli see, mida Lermontov oleks tahtnud olla. Puškin oli ülimalt füüsiliselt arenenud hästi. Tal lüütsiumis olid kaks hüüdnime. Ühte vihkas, teise üle oli uhke. See, mis ta vihkas, oli prantslane. Sest Puškin rääkis prantsuse keelt nagu prantslased. Ja lütsumist ta pandi teistele eeskujuks. Ja see vist ainuke asi, mille pärast ta võis olla eeskujulik. Sest kõik muud kaas arvatud enne kõike käitumine olid tal kaugelt eeskujulik. Ja teine hüüdnimi, mille üle Puškin oli uhke, oli Hav. Nimelt mitte keegi ei osanud niimoodi puude otsa ronida kui Puškin. Ja see oli tal uhkuse asi. Ta igasugusel lüütsiumi vallatused. Puškin oli seal eestvedaja ja sellist poiste hulgas autoriteet. Ka oma õlata ja mitte eriti andekate luuletuste pärast. Lermontov oleks tahtnud olla selline, aga ta oli väike, nõrk ja kõik oma pätlused lapsepõlves. Ta teostas oma mõttes. Aga võt ei tahtnud olla hea. Hiljem ülikoolis ja kadetide koolis ta tõepoolest paistis silma oma halva käitumise ja skandaalide pärast. Aga sellegi poolest, ja see oli kaugel sellest pahest, mida ta tahtis endas kultiveerida. Veel ta mõtles välja endale skandaalsed armuseiklused, kuidas ta on hukatanud mitu noort neidu.
põhiliselt oma mõttes. No vaat, aga see oli veel üks oluline erinevus Puškini ja Lermontovi vahel. Lermontov oli imelaps. Ta juba lapsepõlves saadik võis näha, et see on geenius. Puškin oskas prantsuse keelt. Lermontov oskas neli keelt täiesti sujuvalt, täiesti vabalt. Ja mis veel eristab Puškinit ja Lermontovit? Lermontov oli ülimalt töökas. Ja ta saa aru, et Anne, mis tal on antud, see ei ole mingisugune varandus, see on kohustus. Seda tuleb arendada. Ja võib-olla ükski vene kirjanik vähemalt 19. sajandil ei ole nii teadlikult arendanud oma Annet kui Lermontov. Ta alustas kirjutamist väga varakult. Ja see, mida me praegu loeme, tema akadeemilist kogutud teosed on viis köidet. Võtame meelde tema eluaastat. Viis köidet, mis algavad tema praktiliselt lapsepõlve luuletustest. Aga Lermontov mingil juhul ei tahtnud, et need oleks avaldatud. Kuskil kuni 35. aastani ta ei arvanud, et ükski tema teos oleks valmis avaldamiseks. Ta võttis need oma noorepõlve luuletused, draamat ja jutud kui harjutused. Ja et kui me loeme tema noorepõlve näiteks draamasid, siis me näeme, et seal palju tsitaate. Et võiks arvata, et ta plageerib. Ei. Ta arendab ennast, need on tema enda jaoks. Ta ei kavatsanud kellegi teise mõtteid anda enda oma mõtete pähe välja. Ta arendas neid lifis, need samad süžeed mitu korda ja alles elu viimased mõned aastat olid tal seotud selle loominguga, mida ta ei ebenenud teistele näidata ja trükki anda. Aga sellegi poolest räägime natuke tema noorepõlve näiteloom. 15-16 aastaselt Lermontov kirjutas näidendi hispaanlased. Jällegi mäletame, et ta otsis oma juured. Romantiline draama ja keskosas on noor mees, kes otsib seal oma kohta maailmas. Ja jälle ta on selline romantiline kangelane, kellel ei ole kohta maailmas. Samal aastal kirjutab ta teise näidendi saksakeelse pealkirjaga Menschen und Leidenschaften. Ja alampealkirja on Ein Trauerspiel. Ehk siis inimesed ja kired. Ja kurb mäng. Nii, miks ta kirjutas seda? Näidend ise on venekeelne, nagu hispaanlased. Aga miks on pealkiri saksakeelne? Siin on kaks asja. Esiteks, ta tahtis otseselt viidata Schillerile. Schiller oli sellel ajal tema suur eeskuju. Ja sama vot see sõna Leidenschaft annab paremini välja paremini
edasi seda ideed, mida Lermontov tahtis selle sõnasse panna. No, eriti kui me tõlgime eesti keelde, et inimesed ja kired. Et kirg, no, mingisugune kirglik asi. Kirg võib olla hea, aga see vene strast selles mõttes on parem. See tuleneb kreeka sõnast pasho. Mis on kannatus, piin. Ja see võt inglise sõna passion on sama. No, kirg ja ka valu, kannatus. Võt see leidenschaft on kirg kannatus. Nii et ühelt poolt siin on Schiller, aga teiselt poolt oma enda elu. Inimene, kellel on keerulised suhted perekonnas, isaga, vanaemaga ja nii edasi. Ehkki see ei ole otsaselt autobiograafiline teos, aga seal need autobiograafilised motiivid kumavad läbi. Peab ütlema, et ta vanaema, kes teda ülimalt armastas, ta ei saanud aru Lermontovi mastaabist ja tema ande suurusest. Ta tahtis, et Lermontov oleks edukas nagu teised. Ainuke inimene, kes sai arvatavasti temast aru, oli isa, kes, no, mida nad omavahel rääkisid, me ei tea, aga on teada isa surmaeelne kiri. Isa suri 31. aastal. Lermontov oli siis 16-17 aastat vana. Ja kus isa kirjutab talle, et ma tean sinu erakordsest andekusest. Aga ma palun siin selles viimases kirjas, et kasuta oma annet hea jaoks. Tee teistele sellega head ja hoia sellest, et olla nagu teisel pool. Lermontovile oli see väga oluline, aga ta tahtis olla nimelt teisel pool. Veel autobiograafilisem on näiden kummaline inimene. Nii. Kõik need näidendid on proosas. Ja selles mõttes nad erinevad oluliselt sellest tema põhilisest draamast Maskipall. Aga enne kui lähme Maskipalli juurde, räägime natuke ühest proosateosest, mille see on lõpetamata. Pealkiri ongi jutustus. Vene keeles povist. Povist ei ole päris jutustus. No, see on selline pikem, see on mingi jutu ja romaani vahel. Aga ta on lõpetamata. Miks see on meid huvitab, et selle peategelase nimi, kes on selgelt alter ego, Lermontovi alter ego, on Saša Arbenin. Maskipalli peategelane on Jevgeni Arbenin. Sama perekonna nimi. Nii. Nüüd enne kui lähme maskipalli juurde, paar sõna maskeraadidest. Maskid on universaalsed kultuuri artefaktid. Kui ma ütlen universaalsed kultuuri artefaktid, see ei tähenda, et igas kultuuris nad on alati olnud. Aga see tähendab, et nad on väga erinevates kultuurides, väga erinevatel areaalidel ja need traditsioonid ei ole geneetiliselt omavahel seotud. See kivist mask arvatakse, et see on vanim. Aga maske me teame rituaalides.
šamaan või preester kannab maski. Ja või siis me teame maske, traagilisi, koomilisi maske Vana-Kreeka teatris. Ja Vana-Kreeka teatr omakorda arenes välja rituaalides. Samamoodi me teame maske Jaapani rituaalses teatris No, kus see on maskil kaks funktsiooni. Esiteks, maski kandja ei ole see mask. Kui tuleb näitleja maskis, siis me teame, et see mask ei ole tema nägu. Ja teiseks me teame, kes ta on. Mask tavaliselt. No, Kreeka teatris me teame, et tavaliselt on kõige sellist üldisem jaotus on traagilised koomilised maskid, on seal spetsiifilisemad liigid. Aga ütleme, No teatris on isegi, me teame, et tuleb selle maskiga järelikult, see on see personaaž. Nii siis, mask ühelt poolt varjab näitleja, ta teiselt poolt ta paljastab karakterit. Ja see maskil ongi topelt funktsioon, varjab ja paljastav. No, kui me räägime nüüd konkreetsemalt Vene maskeraadidest, siis Venemaal eristati kahte tüüpi maskeraadi. Üks oli üldisem maskeering ja teine oli pall maskeraad. Ja sellepärast Lermontovi draamat maskerad tõlgitakse eesti keeles kui pall maskerad. Aga maskerad ise on üldisem. Näiteks vot vene keeles on selline väljend nagu ryazhennoje. Eesti keeles otsest vastet ei ole, aga vot need mardi, kadri, santid, jõulusokid, näärisokid ja teised, kus panevad inimene, see, kes jookseb seda näärisokke, on sokk, aga mitte inimene. See on inimene, kes on sokk. No vot kõik see koos on vene keeles ryazhennoje. Need on seotud spetsiifiliste rituaalidega, spetsiifiliste sündmustega, spetsiifiliste daatumitega kalendris. No vot, aga kõige üldisemas mõttes see maskeraad Venemaal oli lihtsalt ümber riietumisega. Ja näiteks üks kuulus maskeraad toimus 1704. aastal Narva lähistel. Maskeraadi idee Peeter Esimene võttis rootslastel, nagu paljud teised asjad. Aga siin ta mängis rootslastele endale nende mängu tagasi. Kui Narva oli Vene vägede poolt piiratud ja see olukord kindluses oli üsna lootusetu, siis linnas tekis selline kuulujut, et Rootsi desant, neli polku, tuleb neile appi. Ja Peeter sai sellest teada ja korraldas maskeraadi. Pani Simeonovski ja Ingeri polku sõdurid sinistesse mundritesse, et nad näeksid välja nagu rootslased ja nad marssisid niimoodi Narva praktiliselt väravast sisse. See oli kuulus Narva maskerad 1704. aastal, mis lõppes Narva tapatalkudega. Siiski Narvat ei karistatud nii hullusti kui Tartud. No vaat, aga tähistamas seda
võitu. No, Peeter esimene korraldas sellise pidu ja see oli ka maskipidu. Aga see oli juba selline nagu pall maskeraadi moodi. Sellised maskeraadid olid populaarsed Rootsi õukonnas. Ja Peeter võttis sealt šnitti. No võt, aga see, millest meie räägime siin, on maskeraadid, konkreetsed maskeraadid, mis olid nii nimelt Engelgardi majas aastatel 1830 kuni 1836. Lermontovi draamas, seal Arbenin ütleb vürst Zvezdičile, et pärast algsseeni, millest me kohe ka räägime, et lähme nüüd lahutame meelt, et nüüd on nagu vid nõntsi praasniki ja verne maskeraadu Engelgarda. Praegu on ja peod ja pühad ja küllab on maskipall Engelgardi juures. Nii. Maskeraadid olid lubatud ka kindlal ajal. Pärast jõule ja kuni suure paastuni. See on midagi, see tipnes selline suurt vastu, see on midagi nagu karnevali taolist. Ja muuses need klassikalised karnevalid olid ka kõik maskides. Nii siis, lähme siis Engelgardi juurde. See on Engelgardi maja praegu. Peterburis Nevski 30. Minu isa ja sugulaste maja on Nevski 18, mõni maja sinna poole. See on vaade Kaasani katedraali. Algselt see maja oli kolmekorruseline, aga juba enne Engelgardi seda ehitati siia neljas korrus ja see kreeka stiilis siin frontoon. See oli üks uhkemaid maju tolleaegses Peterburis ja Engelgard korraldas seal mitte ainult maskeraadi. See oli üldse mõnes mõttes Peterburi kultuuri elu süda. Paar sõna Vasili Engelgardist. Ta väärib seda. Vasili Engelgard või Vasili Vasilič Engelgard oli Vasili Vasilič Engelgardi sohib laps. Sohib poeg, aga keda ta isa Vasili Engelgard lapsendas. Nii siis kõigepealt sõidab, siis lapsend on päris laps. Vasili Engelgard oli ise märkimisväärne kuju. Ta oli aadlik, aga üsna madalast aadliku soost ja kahtlasest, juba see, et ta oli sohilaps. Ta oli seltskonna lõvi, seltskonna inimene, mängis kaarte, mängis kõigest asju ja noh, me teame seda kuju. Sai kuskilt varanduse ja laostus, aga mitte, ta oli teistmoodi kuju. Ta sai kuskilt varandust, kus ta sai varandust. Tema isa Vasili Vasili Engelgard oli kuidagi otsanes, ma ei tea täpselt kuidas, aga ta oli Potjomkini päranduse üks saaja. Grigori Aleksandrovič Potjomkin või Potjomkin Tavričeski oli Venema jõukam inimene. Ta oli jõukam kui Kesrinna. Tema tiitel oli Svetlejši knjas.
See on lihtsalt vürst, vürst on nagu kõrgem, aga ta on nagu need vastavad nagu ladina keeles super illustris, itaalia keeles altesse serenisme ja võt, nagu kõrgematest kõrgem. Troonipärijad, või ütleme keisri, tähendab kõrgemad olid ainult keisri lapsed ja keisri perekond. Need olid siis suurvürstid, velikiknisia. Aga no siis suurvürstid, helged vürstid ja siis alles need tavalised vürstid. Nagu te teate, ta oli Katariina teise favoriit. Ja ta tõesti armastas keisrinnat, oli valmis tema eest oma elu maksma. Ta oli suur ja ilus mees ja kui ta hakkaks, kui keisrinnal tekisid teised eelistused, kus juures Potjomkin ise valis talle enda järglast ja oli õudselt armukade ja kirjutas, et ei tea, kas tapan, võtan endale elu või tema. Ta ei suuda seda olukorda kannatada ja keisrinna talle vastas, et Grigori Aleksandrovich, sinust parimat pole, aga sa pead aru saama. Et sa oleks minust karat üdinud, aga sa oled alati minu parim sõber. Ja nii siis vaesest aadlikust, nooremast ofitserist ta sai Venema suurimaks meheks. Ja ta oli väejuht ja teda ei armastatud. Teda ei armastatud, sest ta ei olnud kuidas nüüd öelda, ta oli uusrikas. Ta oli uusrikas, ülbe, väga vapper, aga ja vene historiograafias tal on selline kahtlane kuulsus. Teda tavaliselt vastandatakse tõesti suurtele väejuhtidele samal ajal, kes olid Rumjantsevile ja Suvorovile. Et ainult segas neid. See ei ole nii. Kuidagi ta ei olnud nii andekas nagu Rumjantsev näiteks või Suvorov. Ja ta oli hoopis teine inimene. Kui Suvorov oli sõdurite vend ja samas ta oli nagu šamaan. Sõdurid olid kindlad, et sellel Suvorovil on mingi side teiste maailmaga. Suvorov magas maa peal, kattis ennast sineliga, sõi sama putru, mis sõdurid. Ja lähingusse läks koos sõduritega peaga esireas. Aga Potjomkin oli teistmoodi. Tema sõdis mugavustega, komfortiga. Tal oli kaasas alati selline väike kokkupandav palee. Et kui ta peatus, siis seda paleed pandi püsti, kus oli kokkupandav väike aed ja kokkupandav purska, sest tema pidi puhkama. Ja nii edasi. Samas ta oli väga edukas väejuht. Kui võib-olla Suvorov ja Rumjantsev purustasid rohkem vaenlasi lahingus, siis Potjomkin kindlasti vallutas suuremaid maa-alasid ja vallutas tähtsamaid kindlusi. Aga igal juhul ta oli oma ajastu üks jõukamaid inimesi ja osa tema jõukusest sai Engelgard.
läbi oma isa Vasili. Mida siis see Engelgard tegi? Ta abiellus Venema kõige jõukama naisega. Olga Kozovnikova. Olga Kozovnikova ei olnud üldse aadlisoost. Tema isa oli kaupmees. Ja võt, Venemal need kõige jõukamad inimesed ei olnud miljonärid. Need nimetati mitte miljonär, vaid miljonšik. Võt, tema isa oli miljonšik ja need miljonid läksid talle. Ja Vasili Engelgardil olid endal väga suured varad. Ja mis ta tegi? Ta mitmekordistas oma jõukust ja oli Peterburi kõige jõukam, kõige säravam ja kõige, no ma ei tea, kõikide sõber. Ja ta oli ise kunstiinimene, ei olnud eriti andekas, aga ja ta sai aru, et oma limiitidest, oma piiridest kunstivalkonnas, aga tema nägi oma missiooni selleks, et teha Peterburi sellises säravaks kultuurikeskuseks. Ja enne kõike see oli nimelt see tema Engelgardi maja. Ta oli palju sõpru, teab noore põlvest, ta oli ka Puškini sõber. Siis Vasili Žukovski, Piotr Väsinski, Aleksandr Turgenev, need on kõik mitte üksnes Venemaa, no ma ei tea, helgemad pead, aga nad olid kõik vabameelsed. Eriti Aleksandr Turgenev, aga ka Piotr Väsinski. Noor Piotr Väsinski oli Vene liberalismi üks tähtesid. Nii, mitte ainult maskeraadid. Maskeraadid tal olid ainult kuus aastat. Aga paralleelselt sellega. Ja hiljem põhiliselt olid tal kontsertid. See. Hiljem kuulus lõi Hector Berlioz. Oli, üks esimesi kontsertid oli tal Engelgardi majas. Ka esines seal Richard Wagner. Ferenc Liszt esitas seal oma teosed, kui mitte üksnes tema teosed, aga ta ise esitas. Siis ajastu on suurim klaverimängija, pianist Anton Rubinstein. Suurimad viiuldajad. Kuulsad lauljad, Pauline Viardot, hiljem, see oli see, me rääkisime temast seoses Turgeneviga, see oli Turgenevi elukaaslane. No võt, ja paljud teised. Väsinski kirjutas Engelgardist, et Engelgard oli Peterburis kõikidele hästi tuttav. Priiskäest rikkur. Ta jätis meelde, et ta on priiskäe. Aga tegelikult kõik ta väljaminekud olid ka sisse tulekud. Priiskäest rikkur, kes ei põlga ära elurõõme. Kõva mängur, jällegi. Puškin oli ka kõva mängur, laostas ennast. Engelgard oli kõva mängur, rikastas ennast. Näib siiski, et ta aja pigem kaotas kui võitis. Eksitus, ta jättis sellise mulje, et ta on kaotaja. Ta ehitas Peterburis maja, mis meenustas Pariisi Palais Royale. Oma avalike hoonete, kohvikute, restoraanidega ja lisaks veel siia raamatupoega, kirjastusega ja nii edasi. Selle maja ehitamine oli pealinna seltskondlikus elus sündmus. Puškin armastas Engelgardi väga. Üks viimaseid kordi, kui Puškin oli kuskil avalikus kohas, no, enne tõeli ta oli einestas või jäi kohvikus Wolf ja Beranger,
mis juhuslikult olid täpselt selles majas, kus mu isa lapsepõlv, Nevski 18, aga ta oli Puškin oli kontsertil nimelt Engelgardi majas. Nii. Puškin mängis seal samas kaarte ja mängis väga osavalt sõnadega. Tema teravameelsused ja naljakad paaris värsid ringlesid linnas. No vaat, selline oli Engelgard, kuhu siis Arbenin ja Würst Zvezdič lähevad. Nii. Maskepall on Lermontovi tähtsam näidend. Ja see oli ainuke näidend, mida Lermontov tahtis mitte üksnes avaldada, aga ka näha laval. Sellegi poolest seda ei avaldatud ja esimene kord lavale see ilmus umbes 15 aastat pärast Lermontovi surma. Maskipall on värsdraama. Paar sõna värsdraama traditsioonidest Venemaal. 18. sajandil oli väga range žanrinde ja stiilide ja värsimõõdude süsteem. Kõrgem dramaatiline žanr oli tragöödia. Ja tragöödia pidi olema värsides ja värsivorm oli kuuejalgaline jamb ja paaris riimid. Nii nimetud Aleksandriini värs. Aleksandriini värs tuleb Prantsusmaalt. Selle aluseks on, tähendab, see on 12-silbiline paaris riimis värsimõõd. Siis tragöödiast allapoole olid tragikamöödiad, sellised segased žanrid, mis olid ka põhiliselt Aleksandriinides, kuid olid lubatud ka teised värsimõõdud. Ja alumine žanr, kõige madalam, olid ka möödiad. Need kirjutati vabas jambis, ehk heteromeetrilises jambis, kus olid erinevad jambilised värsimõõdud läbi segi. See on 18. sajand, selline klassitsistlik draama. Eelromantik Gribojedov rikkus seda kanonit. Me rääkisime tema põhiteosest häda mõistuse pärast, mille pealkiri on komöödia ja ta on kirjutatud ka nimelt selles heteromeetrilises ehk vabas jambis, kuid sisu ei ole koomiline. Sisu ei ole koomiline ja veel üks oluline asi, mida Gribojedov väldib. See on moraal. Õigemini, seal näidendis on mitu moraliste. Esimene moralist on Famusov, kelle majas see tegevus toimub. Ta on selline küüniline õukonna inimene. Ja tema tahab, et kõik oleks reeglipärane. Ja põhiline on see, et mitte olla õige, aga paista õige. Ja kui seal tekib skandaal, siis ta on mures. Mitte sellepärast, et seal midagi halba juhtus, aga sellepärast, mida nüüd ütleb Würstinna
Maria Alekseevna. Teised, mida ütlevad. Siis veel temast madalam on tema sekretär Malčalin. Malčalin perekonna nimi on sõnast maučats vaikiv. Ja ta põhiliselt vaikib ja tal on ka väga kindel moraal, et tema isa talle õpetas, et ta oleks nüüd öelda, et ta ma ei oskagi eesti keeles öelda, ugaždats, et ta oleks mitte ainult meelepärane, aga paneme mõned sõnad kokku, abivalmis, meelepärane ja lipitsev. Kõikidest. Nii. Kõikides. Ja ta alustab, et suuremades herrad ja lõpetab ka kojamehe eest. Ta peab lipitsema, et see ei peaks tema vastu viha. Ja kojamehe koera eest, et oleks temale sõbralik. И дворнику во избежание зла собаки дворника, чтоб ласково была. Вот там крики есть. Ильма эрандита. Я не могу это ла эсти меле пераме. Та тесклепе та армастап софиат, кес фламазови тютар, кес тести он тема сармонут. Натуке менутап седа крылови подщипая слюняй, ака кыргамат, сестет Malčalin vaikib ja siis Sofia kujutab ette, et ta on selline romantiline kangelane. Ja siis on veel karikatuursem kuju kolonel Skalazub. Skalazub tähendab, see on sõnase skalid zubi, et näitab tammaid. Ja see on selline täiesti idiootlik ühe dimensiooniline inimene, sõjard ja kõik, mis ta ütleb, on ülimalt idiootlik. No, näiteks 1812. aastal Moskva põletati maha tasa. Ja nüüd see Skalazub ütleb, et minu meelest see tulekahju soodustas Moskva kaunistuseks. Po mõimu sužденju, bažar spasobstvo ja mnogo kukrašenju. See on esitab isikliku. No võt, aga siis jut on igasugust pahetest ja ta ütleb, et kõik sellist pahet lõpetada, on vaja kõik raamatud kokku korjata ja ära põletada. Štob zvo podobne priseč, sabrad be knigi vse da zžeč. Nii, see on selline moralist. Ja moralist on Kačatski, kes see, kellel äda on mõistuse pärast. Tema mõistab hukka kõik seda seltskonda. See on võlts ja nii edasi. Aga võlts on ka lääne maailm. Võlts, no kõik, mingisugune prantslane Bordeaust või prantslaskene Bordeaust, frantsuusikis Bordeaust, tuleb seal venelasi õpetama. Ja see lääne mood, no vaatage, kuidas me riietume. Siin rinna peal on mingisugune väljalõige, taga on saba, ta kirjeldab frakki, et mis on mõistuse vastu ja stihiile vastu meeld. Rasutku vabriki na perekord stihi. See on täiesti ebaloomis, täiesti perversne, kuidas me paneme riidesse ja kõik need kombed, kõik see kõrgem seltskond, see on kõik perversne, rumal ja nii edasi. No võt, mõistab kõike hukka. Ja mis on moraal? Ja moraali ei ole. Puškin sai sellest aru. Aga ta ei saanud sellest aru, et see oli Gribojedovi mõte. Ta pani seda Gribojedovile, heitis ette, et kes on tark inimene,
selles hädamõistuse pärast. Ja vastab Gribojedov, mitte Tšatski. Ja aga see oligi Gribojedovi võimete, et need kõik on, seal tõde ei ole nende kõikid on. Ja võt Tšatski paljastab kõik need pahed ja nii edasi. Ja mis ta siis lõpuks teeb, mis ta alguses teeb, ta tuleb välismalt Venemaale, ta on tohutult, ta kannata seal nostalgia eest ja kannatas nostalgial, tuleb Venemaale ja ta on ülimalt liigutatud. Ta ütleb, et isama isegi suits on meile magus ja meelepärane. Отечествой дым нам сладок и приятен. Niisiis, ta tuleb isamaale ja mis ta näeb siin? Seal Skalazubi, Famusevi, Valtšalinid ja Sofia, kellesse ta on armunud. Ta on armunud sellesse tühja Valtšalinisse, siin mitte midagi ei ole. Ja millega sa lõpeb, ta ütleb tõldamine mulle, karjetumine karjetu. Ta tuleb ja laeb. See ei ole üldse mingi näide, kus on moraal. Kus on, kas pahe on karistatud, kas mingisugune voorus on võitnud või vastupidi see tragöödia, kõik on surnud, ei ole. Ja žanri alakirja on komöödia. Nii, ja see on see, ütleme, see koht, kust alustab ka maskipall. Aga Lermontovi ja Gribojedovi vahel on Puškin, kellest me rääkisime. Ja kui me võrdleme nüüd Puškini näidendid ühelt poolt Gribojedovi ja teisa poolt Lermontovi omadega, siis me näeme, et see on nagu hoopis teine klass. No Puškinid me võime tõesti seal puskil Shakespeare'i lähedale panna. Selline ajaloo tunnetus, nagu Boris Godunovist, nagu Shakespeare'lik. Või selline psühholoogia tunnetus, nagu väikestes tragöödiates. Midagi sellist me ei näe ei Gribojedovil ega Lermontovil. Aga see ei ole ka Lermontovi eesmärk. Lermontov ei taha näidata elu tema sügavusest, tema mitmekülgse edasi. Lermontov esindab vene kirjanduses, eriti näitekirjanduses, puhast romantismi. Ja romantiku eesmärk ei ole elu rikkalikkuse näitamine. Ta näitab ideid, ta näitab kirgi, ta näitab kontseptsioone. Ja kui me räägime Lermontovi maskipalli, siis siin on väga selge, mille vastu Lermontov võitleb. Ja ta võitleb nimelt ratsionalistliku esteetika ja ratsionalistliku maailma vaate vastu. Ja ratsionalismile vastandub alati ka vähemalt osaliselt irratsionaalsus. Ja irratsionaalsus on maskipalli üks põhiline teema. Nii, räägime natuke sužeest. Peategelane on Jevgeni Arbenin. Mäletame Saša Arbeninit jutustuses. Jevgeni Arbenin, no siin juba puht psühholoogilist me peame aru saama, et siin on mingisugune sellel persoonil mingisugune seos peab olema Lermontovi endaga. Kuna Saša Arbenin oli selgelt Lermontovi alter ego, a Jevgeni Arbenin peaks selle Sašaga kuidagi seotud olema. Nii, Jevgeni Arbenin, tema abikaasa Nina,
Arbenin oli endine mängur, elas sellist tormilist elu ja pahelist elu ja abielus Niinaga, kes on puhas ingel. Vooruslik, ilus, armastab oma meest, on talle truu ja nii edasi. Võrstsvestis. Noor ofitser, looser, ka mängur, halb mängur, kaotab kõike. Ja Arbenin teda päästab. Siis mängurluse filosoof, küünik Afanasi Kazarin. Ja siis veel üks personaaž, selline kahtlane tüüp, Adam Sprich. Nii. Enne kui lähme sužee juurde, mõned lisab märkused tekstoloogia kohta. Lermontov kirjutas maskipalli kolmes vaatuses, saatis tsensuuri, ta tahtis seda avaldada. Ja, see on 35. aasta. Lermontov on 22-23 aastane. Saatis tsensuuri ja tsensuuris sai vastuse, et ei kõlba. Et seda tuleb ümber teha. Esiteks, see traagiline lõpp ei sobi. Ja, et seal lõpus Niina hukkub, Arbenin tapab teda. Niina hukkub, see ei sobi. See on amoraalne. Et on soovitus, ja soovitus ei ole tsensori poolt, aga Benchendorfi, žandarmide korpuse väeliku. Nii, et lõpus peavad abikaasad ära leppima. Nii. Lermontov sellega, ja see pahe peab olema karistatud. Sest seal esimeses variantis on nimi, Arbenin tapab nii ära ja kõik. Ja kus on moraal? Kus on see õiglus? No, siis Lermontov kirjutab teise variandi. Saadab tsensuuri, ka ei sobi. Ta ei lepita neid ära. Maskeraadi ta teetab üle viis korda. Tähendab, viis varianti on teada. Tähendab, teada ja kolme varianti tekstid on olemas. Ja see viimane variant, see on see, mida tavaliselt mängitakse laval. Ka praegu on juba viies vaatluses ja seal muidugi abikaasad ei lepi ära, aga seal on moraal. Viimases osas tulevad siis Võrstsvestis ja uus personaaž Tundmatu. Täiesti uus personaaž. Mis talle seal, et Niina on süütu. Siin vahepeal oli nagu Atella variant, et naist süüdistati abielu rikkumises, mida ta ei teinud, aga et naine on süütu ja nii edasi bla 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 ja Arbenin läheb hulluks. Nii on vähemalt kurjus karistatud. Ja niimoodi seda mängitakse. Ehkki see on üldse Lermontovi idee. Tegelikult peaks mängima nimelt kolmes vaatuses, kus mingit moraali ei ole ja kurjus ei ole karistatud. Lermontovi puhul on väga oluline see teema, mida nimetakse demonism. Lermontov ei olnud ainus selle teema
esindaja maailmakirjanduses. Peame siin nimetama Lord George Byroni, aga Lermontovile see demonism oli orgaanilisem kui Byronile. Byronil ta oli osa tema romantilisest maskist. Võib-olla Lermontovi põhiteos on poeem Demon, mida ta kirjutas ja töötas ümber praktiliselt kogu oma elu. Lermontovi Demon ei ole, ütleme, Goethe Mephisto. Me mäletame, et Goethel see kurjus on osa headusest. Kes on Mephisto? Ma olen osa sellest jõust, mis tahab alati kurja, mis lõpuks muutub heaks. Aga Lermontovi Demon ei ole selline. Midagi head seal ei ole. Ta on eituse ja kahtluse vaim. Duh atritsanje, duh samnenje. Ja kõik, mis ta teeb, toob ainult õnnetusi. Tema ainuke, kui mitte õigustus või kui siis vähemalt seletus, on see, et ta on ise veel rohkem õnnetu. Ja siin on üks väga oluline motiiv, väga oluline aspekt Lermontovi loomingus. Mida Lermontovil mitte kunagi ei ole. See on õigluse põhimõte. Kurjuse eest võib kätte maksta. Nii ma kardan, et meil on siin liiga pime või kuidas te arvate? Ei ole. Äkki, aga te näete, rikkuta siin silmi. Rikkuta silmi? Ei. Ei rikku? Okei. Nii siis. Kättemaks, kuid mitte õiglus, mitte kohtumõistmine, mitte õiglane kohtumõistmine. Ja sellest me rääkisime ka seoses Pichoriniga, kes toob endaga kaasa õnnetusi, aga ise on veel rohkem õnnetu. Või ei tea, kas ta on rohkem õnnetu. Võt selline ükskõiksuse mask ees, hinges tühjus ja õnnetus. Ja isegi ta püüab, Pichorin, ta püüab vältida seda, et teha teisi õnnetuks. Aga üksnes tema juures oleks seda teeb. No võt, tihti peale, kui see maskeraadi mängitakse või sellest kirjutakse, siis kuidagi kriitikutel, ka režissööridel ja ka lugejal on väga raske Arbenini hukka mõista. Ja siis, no eriti nõukogude ajal, Arbeninis nähti ühiskonna kriitikud. Ja kindlasti ta oli. See võlts tsaari Venema, see kõrgem seltskond ja nii edasi. See on võlts valelik ja paheline. Ja mis siis on? Ja Arbenin halastamatult seda lahkab. Aga tegelikult Arbenin ei ole võlts. Ta on midagi muud. Ta on kurjuse kehastus ise. Ja ta võitleb seda, ta teab seda ja ta võitleb sellega. Ja ta kaotab. Ta ei ole... Selles seltskonnas ta ei ole parem. Seltskonnal ja kogu sellel ühiskonnal on võib-olla üks õigustus. Ta on rumal ja naiivne. Nad ei tea, mida nad teevad, aga Arbenin teab, mida ta teeb.
No vot. Nii siis, Arbenin noorepõlves oli mängur. Kohe me räägime, mis see tähendas tema jaoks. Ta mängur rikkus mitu, see on vihjamise antud, mitu elusaatust ja siis ta tahab ennast parandada, muudab täiesti oma elu, enam ei mängi, istub kodus põhiliselt oma kauni abikaasaga, Niinaga, kes on kehastunud ingel ja ta loodab, et ta muutus ennast. No võt, see on selline nagu eellugu. Ja siis ta niimoodi meelelahutuseks natuke igavledes tuleb sinna saali, kus mängitakse kaarte. Ja siis seal First Zvezdich mängib ennast, laustab ennast. Mida nad mängivad? Nad mängivad mängu, mille nimi oli Lermontov kasutab nime Štos. Ja tal on ka selline jutustus, mitte seotud selle draamaga Štos. Teine nimi on selle mängu Varao. Mäng on väga lihtne, primitiivne. On nii-öelda mängijad ja pankur. Laua peal on pandud ühe masti kõik kaardid. No seal variantid on, kas pakkis on 52 kaarti või 36, see on üks kõik. Ja siis mängijad panevad oma panused mingisuguse kaardi peale. Ja siis pankur jagab kaarte paremale vasakule, paremale vasakule. Paremale võidab, jah, paremale võidab pank, vasakule võidab see kuivud. Näiteks. Ma panin mingisuguse ässa peale ja kui äs tuleb vasakule, mina võitsin. Nii. Mäletate Puškini jutustuse, pikema jutustuse, Padaemand. Sellest on ka ooper, film, näidend ja nii edasi. No võt, seal see Herman sai teada kolm võidukaarti, see troikasi mörkatus, 3, 7 ja S. Nii siis võt, tema peab panema panused nende peale. Ja panebki ja siis ja see võitis, S kukkus vasakule. Hakkab juba raha võtma ja see pankur ütleb, et teie daam on löödud. Selgus, et see Hermann ajameelselt pani mitte ässa peale oma panuse, aga Padaemandale, sest ta assotsieerub selle mutiga, kes talle ütles need kaardid ja ta kaotub. Ja see on laust. No võt, siis kui me räägime sellest maskeraadist, siis seal algus on mõnesugus sellised terminid, et vene keeles simpiläämi puhoha nadagnud, et sempelitega, tähendab lihtsatega on alb, on vaja. Et kuidas see on gnud? Mida ma teen praegu paperiga? Mida? No peab seda nurka murdma, jah. Et see sempelitega on vaja, tuleb murda. Kui ma murran, siis ma topeldan oma panuse. No võt, siis nad mängivad, Zvezdich muudku kaotab, siis ta antakse nõu, et sempelitega on paha, lihtsatega on paha, tuleb murda, tegelikult painutada, jah. No võt, ta laostub ja talle kaotab kõik, siis üks mängijates tuleb, et kas võrst ei taha oma epoletid panna sellele, et ja see on ülimalt solunud ja ta on need välja teinud verega ja nii edasi. Ta on laastunud ja kõik ja siis tuleb sinna
Arbeenian. No kus tema Arbeenian? Ja see Arbeeniani monoloog mul läks. Slaidi, unustasin slaidi peale panna. Nii, no vot, igatahes Arbeenian pakub Zvezdičile, et tema mängib tema eest. Nii. Ehkki Arbeenian on lõpetanud mängimist ja nii edasi, ja kavad, et päästa seda Zvezdičit, ta on nõus ise sinna laua taha istuma. Aga see Zvezdič ütleb, aga te võite ju kaotada. Ja Arbeenian ütleb, mina kaotada ei saa. Et võt, ta on selline inimene. Ja siis ta ütleb sellise monoloogi, kui ta ütleb nende, tuleb sinna laua äärde. Ma ütlen seda vene keeles, siis püüame tõlkida seda. Ta ütleb teistele. Не откажите инвалиду. Хочу я посмотреть, что скажет мне судьба. И даст ли нынешним поклонникам в обиду она старинного раба. Nii. Arge öelge ära invaliidile. Invaliid ei tähenda invaliidi. Invaliid tähendab veteraan. No aga tavaliselt veteraanid olid invaliidid. No aga Pariisis on invaliidide maja, see on need erulen sõdurite maja oli. No vaat, nii siis arge öelge ära invaliidile. Ma tahan teada, mida sattus mulle ütleb ja kas annab praegustele asjaarmastajatele mõnituseks oma vana orja. Ja siis, kui Tallinna Vene teatris mängiti maskeraadi, ma konsulteerisin neid ja siis näitleja küsis, et kuhu siin rõhku panna. Et nõnišnim pakuonnikam vabidu, anna starinnava raba. Võtlesin, et tegelikult iga sõna. Et see praegused on vastavases selle vanadele. Asjaarmastaja on vastandub orjale. Ja no vot, nii siis, et olla saatuse peremees peab olema saatuse ori. Zvezdič ja kõik need mängurid tahavad võita, aga Arbeenian on saatuse inimene. Ja tema, nagu ütleb Zvezdičile, ta ei saa kaotada. Ja ta võidab, annab Zvezdičile see raha tagasi ja see Zvezdič on õudselt tänulik, te päästsite minu au ja Arbeenian küünis ütleb, ja tee raha ka. Ja ei tea, mis on tegelikult kallim. No võt, ja siis nad lähevadki, ütleb see Arbeenian, et no aitab jamast, lähme nüüd Engelgaardi juurde maskipeole. Aga enne seda paar sõna Afanasi Kasarinist ja Šprihist. No, kus ta mul on? Kasarin, jälle, ma ei jõudnud tõlkida ja ei vaatanud, kuidas see on tõlgitud eesti keelde. Nii siis, see on Kasarini filosofia. Ta on ka mängur, nagu Arbeenian, aga palju kehvemat sorti. Aga ta on filosof. Что не толкуй, Вольтер или Декарт, мир для меня колода карт. Жизнь банк, Бог рог мечет, я играю и правила игры я к людям применяю. Mida ka ei seletaks Вольтер ja Декарт, maailm on minu jaoks kaartide pakk. Elu on pank, tähendab panused. Saatus on pankur, aga mina olen mängur. Ja mängureeglid ma rakendan inimeste pealt.
No vot, ja nii edasi ta siin räägib, et kuidas ta mängib. Ja siis lõpuks ta võidab, kas ta on selle, vot, kaartid on inimesed on kaartid, see on tema. Ta kasutab inimesi nagu neid kaarte, aga kui kaart võidab, mida ta teeb, kas ta on selle kaardile tänulik? Ei. Tõmbasin selle bilansi kokku ja kortsutatud kaardil lavalla. Nii. Inimesed on temale ainult vahendid. See on Kasarin. Aga tal on kaugel selle, et olla nagu Arbenin. Kasarin pole tahab olla selline. No, aga ma ütlesin, et lugejad, kriitikud ja eriti nõukogude ajal püüdsid Arbeninis näha midagi positiivset ja siis teda vastandati hoopis Šprihile. Šprih on tõesti kahtlane tüüp. Ja mis ta on? Ta kõike teab, kõikidega on nagu sina peale, teab kõik klatsid ja laenutab raha, teda soovitab Arbeninile Kasarin, et see on väga kasulik inimene. Alati võib raha laenata, alati teab kõike, võib tutvustada ja nii edasi. Arbenin teda põlgab. Ja kes see Šprih on? No, et ei tea, et räägib kõiki keeli, arvatavasti juutu. Ja siis selles Šprihis nähakse sellist negatiivset personaali. Tegelikult aga Šprih on tühine tüüp. Tema on veel tühisem kui Kasarin. Aga teda on vaja selleks, et näidata, mis on Arbenini nii-öelda pesakond. Teatud mõttes see olukord on hiljem. Ja ma ei tea, kas see on seotud maskeraadiga, aga sellist asja me näeme Dostojevski sortsides. Nagu põhiline saatanlik kuju on Stavrogin, aga siis on need väiksed sortsid. Ja Šprih on tegelikult üks sellise. Šprihil oli kindel prototüüp, Aleksandr Elkan, kelle kohta teatakse väga palju, aga ei teata midagi. Ei teata isegi, kes oli ta isa. Arvatavasti tema isa oli teine Elkan, aga vene keeles teise kilja pildiga. Nii. Kes see Elkan oli? Ta oli teatrikriitik. Ta oli, me ütleme, ta oli tolle aja Peterburi sotsiaalmeedia. Ta teadis kõike kõigest. Kogus klatše, levitas klatše, trükkis klatše, tõlkis klatše, oli kõikidega sõber, ka võis laenutada raha ja nii edasi. Temast on mitu, tema on kajastud mitmes kirjanduspersonaažis. Osip Sinkovski nimetabki teda Šprihiks. Seda Elkani. Ja kes oli Osip Sinkovski? Oli ajakirjanik, ta kirjutas varju nimel Baron Brambeus. Ta oli väga küüniline inimene, väga haritud, ta oli üks juhtivaid orientaliste Venemaal, aga ka üks juhtivaid ajakirjanike. Ja muuses ka oli teatud mõttes kirjanik. Nii. Šprih töötab mingis osakonnas, rendib mingil tänaval mingi maja. See on Šprihi jaoks, ta mingi.
Midagi kindlat tema kohta me ei tea. Mingis osakonnas rendib mingil tänaval mingi maja, müüb tuttavate inimestele mingeid kaupu, müüb veine poolikutest pudelitest ja on pidevalt mingi asjaga hõivatud. Mingi. Ta on neis majades prantslane, kus prantslasi jumaldatakse. Ja sakslane nendes, kus kõike prantsuskeelsed kirutakse. Pühapäeviti ja suurematel pühadel on ta venelane. Tal on kõik arvestatud rubladeks ja kopikateks. Ilm, mõistus, mustus, elu, ilu, tutvused, kirg ja nauding. Selline on šprih. Ja võib arvata, et Lermontov kasutas seda. Kuid see Elkan oli ka meile tuttav teiste nimede all, nii Gribojedovi häda mõistuse pärast kui ka Puškini Jevgeni Oneginis. Nii siis, Anton Antonovič Zagorecki, ta on Čiek on svetski, atjavljenej mošennik put. Nii siis, ta on ta on suure ilma inimene, igavene pettis ja kurjategija Anton Antonovič Zagorecki ja tema ees nagu olge ettevaatlikult, ta armastab klatsida ja edasi rääkida ja ära kaarte temaga mängi, siis ta teeb sohki. See Zagorecki on omakorda Puškinil Jevgeni Zagorecki. Et ta elab seal Lenski naabruses, et kunagi ta oli märatseja, kaarti jõugu Atamaal, mingisuguste seelikukütide päälik, trahtrite araator, aga nüüd on hea ja lihtne vallaline perekonna isa. See tähendab, et tal naist ei ole, aga lapsi väga palju. See on üsna tihti. No, mõnikord mõisnikatel juhtus, et naisi ei ole, aga terve hoov on nende lapsi täis. Nagu Gogolil jutus, kuidas Ivan Ivanovič Ivan Nikiforovičiga läksid riidu, et seal Ivan Ivanovičil lapsi ei olnud, aga tema õue tüdrukul lapsi oli, nad jooksavad kõik alasti mööda õue ja kõik on Ivan Ivanovič nägu. Nii. No vaad, selline on šprih. Aga põhiline pahe on Arbenin ise. Ja nii siis, Arbenin ja Svetiš lähevad maskepallile. Seal võrst Svetiš näeb mingit maski, kelle see tarmub ja ta arvab, et see on Niina. Ja see mask ka annab talle selliseid vihjeid. Ja siis tekib Arbenil kahtlus, et Niinal ja Zvezdiči vahel on midagi. Ja siis ta saab ka kirja, kus see mask kirjutab Zvezdičile ja määrab talle kohtumisse. No võt, ja siis Arbenin saab aru, et saatus on teda lõpuks kätte saanud ja kõikide nende rikutud elude eest nüüd maksab talle kätte ja ta ei kägista Niinat nagu teel, annab talle mürki ja Niina vaikselt sureb ja ütleb, et ta on süütu, aga Arbenin teda ei usu.
kõik. Aga nüüd tuleb lõpp. See lisatud see vaatus, kus see ei ole lõpp, siis tulevad veel Zvezdič ja Tundmatu. Ja Zvezdič saab aru sellest oma eksitusest, et see ei olnud üldse Nina, aga maskial oli üks Baroness ja see Tundmatu loeb Arbenile moraali ja Arbenil läheb hulluks. Nii, see ei ole see, mida Lermontov tahtis meile öelda, et kurjus on karistatud. Kurjus ei ole karistatud. Aga kurjusel ei ole ka mingit, tal ei ole mingit õigustust ka selles, et ta on kellegile kasulik. See on puhas kurjus. Ta teeb kurjus sellepärast, et see on tema loomuses ja ta ise ei saa sellest mitte mingit kasu ja aina iga järgmine tema ohver teeb teda veel õnnetumaks. No võt, selles mõttes, et ta läheb hulluks, see oleks nagu mingi lõpp, et Arbenil läheb hulluks. Aga lõppu ei ole. Võt, nagu see teemon, kes hukatab oma armastust, Tamarat, tsarinna Tamarat, aga kes teda sügavalt ja siiralt armastab ja teemon teda armastab ja ta hukatab teda ja ta on aina kurvem. Okei, selle kurval noodil ma täna lõpetan, panen maski ette, soovitan kõigil vaatajatel ja kuulajatel püsida tervena. Aitäh!